Ya hanipisi. Hanangito. Ananga hanipi. Hanangito. Hana resa ngai bili hanipi. Hanangito. Oh, tayo matao limito irinakti to lang yuapi yugo matula resa lo ang no hano kami usiu ngumangata wa wiku ya supugo atigo anangai ati haila Kwa kami ha paniliwala kay mata kami bo kaul tasisisyo kigatigo ime ubunga una kisyo una kauli tiyo una kauli ama okwa tasakko lo tasakko ti una tawatu shogo tasumunga ona kisimo lo atonna sa shogo ahadi ona imaile tugo tasisisyo bo apulo amene nyatigo isikatino asyo panelo actualo la kay mata kami akagunisyo mata tatilo alot tuti isigabul haila panisungo mata pinakani haila pinakani haila panisungo mata amto emito haila tesisigadi nai tasisinya subo makwa atosa yumenyo la kay mata manalo asinale siyong manna panaktualo luni Takuginai piugunnisu Takuginai lisu manna panonni kualo tuinau tilugo manna piugalo artuni atokta manna katummasartao qattatinnagu piungilisiyong mata asuikua haila ne pijaga tuju palo so kamiliulu ningai anna ila pijaga tujualo yaqitummagi kain naqtutillo mata haila kitummagi pindagani haila panilo ya panaksimolo la mutangai haila kitummagi kitummasaqattariali atugala qattartugi amma sanala tuinartugi manna kitummasarninga nersarningani pijaga tunersaasuu asyo ang aplikana lagi nakiali ilinati ngati kamiliuria watiago aluha watiago kala kiali ilinati ngati iliniatu alongi kalwatu tatakona tatigo ananabu ilabu taima sanati lugi takona patuta iliniko yugo haila takuna tunala pinanala lelin naktuk ila amto apeksokatal kisiani handa siyo mga tamakko piujungai piujo ajaros yawli siyo yugo nalurat tatini apakigay gata taima ilisima yugo ano lima angola makwa galay mersona tema ilipale yugo lo memon haluna haila una khiyu kanu tayo sungumma una khiyu manito una taba una sabagaja takomana kayo luni una emelenga luni kauleo kauleo tasisiroti kami inyo akisutitaw panaktualo pati ukwa kami tema tasisirya kasubo ang lamak ko tasisirya naktabot panilawak tuminiula kay mata piyo sa katartugi kisyani kitumma sa katartugi kisyani kangatuin na ko piyo na sa uman ato tao katatilugi asinali yatuin na matakisulima una ima asinali wala kay mat temele tugutaw akitaw kaniso hindi nga jabuta magkuha tema takon nakatang ikaw gata kamameo taw tilutali kung nakatalilawag ni ko gata pero sa tiluta ang matakakwa taw na ni kiso matakakwa
anak siya piuyakto, kiso kakwa. Ni uko alasi. Anak si. Uma kami ma alasingi. Kwa kami gaki. Kwa alasi gitaka. Pinaga gitaka. Kiso ko pininga. Kiso? Kwa pinaga. O piniga. Ilangin nyo pinyo nakaktaos yung umayo. Kwa pinaga. Ahay la pinirakatak ko. Alas sa katalariwo. Amato kisu yakan na yakako kasi bakit kaya kisu mo na tumituin. Ukwa? Pinaga. Kisu? Pinaga. O pinaga mo tayo pangili? Ukwa? Ato nga sa, ukwa sa kalakayo mo. Pitsaw ako. Kisu mo? Soko mo ukwa ato nga sa. Ato nga sa Ukwa ato nga sa. Ukwa kanataw tako. Ukwa kakotata meto miniwalwa tawi makanataw si mayo manna. Manna unak to mo kaya si matuin nakto. Unak to mo imam mo kaya to kakos si mayo sila may inyar lugi. Kuha nga tilugo ila kuha ima upang nga akong ito. Mga sako. Asyo. Dakwa adjigingin niya tiyang o kalawa kwa kasi ani adjigi ako niya si mayo chananitigo. Asyo. Aha, takwa may tukisa ka dyan na Dati mo kasi ka dyan. Ukwa udyo ka dyan. Ukwa atong atse. Takwa. Tayo mataw kasi niya medyo kalawa. Halo na kasi halo na. Why? Asyo cholo pizza tuyo ka na palo ka na. Na kamero runinga. Ano na? Na pizza tuyo ka na palo. Kano hau yung mga kisuguro yung mito ahayla? Kami sabo parati gaswasyo kagatigo at igi kulong may matakasig yung kamti makwa manataw kasi ninyo kaloya kakak kasi matuin na nga tayo makwerto ko kasi dapat na makpagambiyak to ko kakakta gusto yung mata. Asyo. Pilare tukala tuina mata pilare luge buluin na kulumiyong ito. Pilare sa mata kami. Ahayla. Pero sa kay tuwabera yung luguan. Tuwabera dyan ito. Tuwabera ko nang ito wali ima pilar sila. Tuwabera ko nga piguma. Luwasyong ito nga. Ahayla. Lugi. Taka lang may mata. Ahayla pinangani. Ahayla pinangani kamulo ni kisag. Kisag ni masulugo. Inunat siya ni nga Asyo. Wow. Mikso. Wow. Asyo na pinangani yung kanago hauliw. Ahayla. Amato kisugurin na. Tasikot. Hauliw. Tasikot. Amato kisu? Tao. Tasi sako ti sako ti nakaktaw siya. Sako ti sila tanong ito na pijaka. Kami maksokero ki atungangi maksotakaka panasya tuwi una ulit tugo taman na maksokaw yaka kami ulit tugo taba ukwa isigangi atungangi kasi talakaka man na iluani ito maksokna yalakak ko tayo mapisyo mo yun. Asyo. Ano Ha? Ayaw siyo ito nga hano dyan sa mga datamak ko. Yeah. Omo nga. Unay, ulikan. Tayo may lugari. Iluani, tasi sa kasyong uyuko, imayo. Tapa, uli kasi takaka iluat. Takusa ko nga niya nga. Wow.
Atararisa. Utti ko mangin na bita si Siria. Wata si ahila kong naki. At suko tiga ka. Mana? Suko tiga. Ratong ni. At suko tiga hangit to. Ila. Tapa, okakatataka. Mana masulaw ng logo. Mana masulaw ng logo. Mana masulaw ng logo. Sila ta ni mana sila ta atong nga masurir sa malanga taba ilo ang pinyala kay gatigo. O mga tasisatugo. Tasi sila tugo mga masomela kay gatigo. Taman na panasya lang tugo. Tayo may liusong ko. Asyo. Sila ta ni masomela si malanga ato nga man na masulaw nito yun na. Asyo. Tayo may tugo tapa man nalo ulo mo pija sukan miya po ituluangan atong nga sa ituluangan man na masulaw nginit ni taman na ulo mo pija sukan miya po. Pinari Oto ko mabi. Asutaw sumito ulo. Asyo. Ay, ahala taman nila nga idyun yung gawlo mo pijak tayo, mangyak tayo galit tayo, pijak tayo. Masupig niya tayo na nga man nalaga. Una, uto ko medyo kuruma. Tikay na ako. Ati. Tayo na, imay na. Imay nga ko gagaw. Ako kaso ko medyo ba makuha. Masupig niya tatana lingi. Wai, asuli, wai, kami ni, ahada kuwe na kunakto, ahaluna, kami ulo ahada miksula na kuwe nakto paro, ahada yung ito, wai, idari, anin mo, ahila kami, ahila na siya, o kami lo kula alas tanin mo, pikat yalon no, anin ahila kami talangan. Wawi, o mga kami kaone, pinane, tako na, wisi ka kami ito, hindi. Ahila kami tao ng ito, ahila na sa tao na si Chow yung, ahaluna. Kinakana sa daw nakawano. Kinana sa daw nakawano. Nasa lukta umuli pa. Ahay laman ng ila kami lukta pin. Kuya supugot. Yuhu. Ahay la. Ahay na pitarik si makasalat kaya. Ang nakamin ni. Ano ko? Ya pitarik si makasalat kaya kami ni. No, tahabon ito haka. Wata ko lang ha, pwede si makasatan ni. Man na, ato nga kang ito yung naroto. Una. Imay tulit yung nakayakalato na. Kaya ato nga kami ko kayalok ko. Kami ko litay na kayakto. Ang mga utingi. Kasi bang ito, kasi yan atong anta sa malakati, akatay na lata ka. Wai, ahaluna. Wai, asyo pinake, ahada siya pinake kikalat sumalat sa papisan na jay. Ahaluna, pinake dumilang mi jay, trojan na mina kumi, at sumikuwe, pugodyu. Ahayla. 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 Ang nakagat daw kaya,
ahada me tupejak samare tupejak tau samne khanu kata ko magalu ga yaktu kisiani ga halar megata ahada nakumenge takunna kaina gatsi amtau nakumitaga arna amtorisa ulumi ahada ili paro miyungutau hanu kamiusuni ahila khauliutik ammatuttasik kutamaja ahila ili takparuka nakumenga sokusa payusi napiga suagatakitsi ahila takunnagatakitsi ahila kamiluktuni ahaluna kujenna minakummi lurisa ngai anna ngai nakummi Ele sila nakummi Takuginai, hanu ipisi, sokusa puyusi. Asiwagatakisi, ahayla. Adilok taulok sumabisi, ahayla. Adilok tunituakutsi, ilitsi, umoyok tambininginni, ahayla tabba, attalok, ahayla tuaktitsigunaktusi, ahayla takuginai kunnu, takutawitsikayak Haluklo tabba tuautivu info@inuitbroadcasting.ca tabunga tuatis tabunga khasawyakku ahanda tuatis tuautiu takutjauga yaktusi atkahuwega yaktugut Takuginai adilok tuattakitsituk tabbausi Hey, Titirakatakitsingai Takuginai mo. P.O. Box 700, Iqaluit, Nunavut, X0A0H0. Ubalonin? Kakasayaku Titirakatallusi. Uvunga Takuginai at inuitbroadcasting.ca.